Kunemti i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen, anda ma tellam. I d-wen-zzin am yal tikkelt. Ass-a, aql-aɣ deg yiwet n temdint i ssnen medden merra di ddunit, i ḥemmlen medden merra, diɣen d tamdint i yellan Leqbayel s waṭas. Tamdint-agi d tamdint n Paris, Paris m leqwas. Ass-a tura, aql-aɣ deg la place Stalingrad i yettwassnen aṭas dagi di Fransa neɣ di Paris. Nerza-d ar da d iḥewwasen, f kra n wussan, ad nfares tagnit-agi wakken ad nemlil imdukal, leḥbab, la famille dagi, diɣen ad d-nexdem nnuba tamecṭuḥt ɣef temdint-agi n Paris. Bla leɛḍil, ad taf vidéo-agi dili. Akka ihi, dima dagi di Lpari akken i d-nenna akken, nxem-d akkagi un tour dagi. Donc aql-aɣ deg umkan imi qqaren, c'est un parc imi qqaren Georges Brassens, ar unaẓur ameqqran i tessnem merra. Dagi, donc, près de Paris, deg Malakoff, d amkan icebḥen aṭas, aṭas. Tura tamdint n Lpari, akken teẓram merra, d tamdint deg ddunit i yellan Leqbayel s waṭas akkit deg ddunit, à part tamurt taqbaylit. Tamdint-agi n Lpari, il y a une particularité, Leqbayel d timigrin-d yakan ahit uqbel même lqern iɛeddan, uqbel la révolution, uqbel kullec, llan Leqbayel s waṭas dagi. Mbeɛd lḥaǧa i d-ufiɣ dagi nekki, imi d tikkelt tamenzut deg ddunit-iw i d-usiɣ ar Fransa, ar Lpari, lḥaǧa i iɛeǧben aṭas, c'est que llan ilemẓiyen dagi sɛan des business, sɛan des commerces, d ayen ilhan deg tlemmast n Lpari, d ilemẓiyen sɛan 5 snin, 10 snin dagi deg Fransa, d ayen issefraḥen aṭas, aṭas. Tura ma nemmeslay-d f Lpari, kan akkagi s lemɣawla, kan akka une petite présentation, akken ad d-imeslay fell-as yiwen ur yellin ara d aqbayli neɣ yiwen nniḍen deg ddunit. Lpari d tamdint i imarkin l'histoire humaine depuis des siècles. D tamdint i yesɛan un rôle d ameqqran, un rôle central depuis plus de 2000 ans, deg wasmi d-tettwakriya. Kan akka rapidement, donc d tamdint i d-xelqen les Parisis, i yellan, c'est une tribu i yellan déjà uqbel, avant Jésus-Christ. Umbeɛd syin ar dagi, les monarchies, les royaumes, les empires, ils se sont succédés. Almi à peu près l'âge médiéval, à partir n dinna tuɣal presque c'est la capitale mondiale. Imi pendant des siècles, d nettat i yesɛan la plus grande population, d nettat i yesɛan les empires imeqqranen, truḥ-d akkenni almi d l'histoire récente. Umbeɛd, Lpari ass-a n wussan tetturar un rôle d ameqqran, qqaren-as d'ailleurs le petit tour i d-xedmeɣ, d'ailleurs nesken ciṭuḥ deg vidéo-agi, le petit tour de Paris, d ayen icebḥen aṭas, aṭas, u tesɛa le particularisme n dagla-s, ulac timdinin nniḍen am nettat. Les monuments, les châteaux, akked d lecɣal akked les sites-nni historiques, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Ilaq ad teḥṣum d akken, akken i d-nniɣ akken, pendant un siècle neɣ deux, tella d nettat i d la ville la plus peuplée deg ddunit. Ass-a tamdint n Lpari tesɛa à peu près, la ville akk-ya, la ville de Paris, tesɛa dans les 2 millions et quelques imezdaɣ, quand même d yiwet i imeqqren diɣen deg ddunit, mais ma ad tedduḍ l'agglomération neɣ ayen imi qqaren Grand Paris, elle est à peu près à 16-17 millions akkagi, donc quand même diɣen la région de Paris, Paris sa région, donc d yiwet i imeqqren aṭas, aṭas. Kan akka s lemɣawla i d-nnan imeddukal dagi, tura même les autorités de la ville neɣ de la région sɛan un plan, ad s-d-rnun même tout la périphérie akk-ya proche, ad s-tt-id-rnun, umbeɛd ils vont faire le Grand Paris. Ad d-rnun akkit la banlieue-nni i iqerben ar ɣur-s. Sɛan des projets, ilaq ad teḥṣum diɣen d akken 2024, elle va accueillir les Jeux Olympiques de 2024. Donc, par rapport à ça, il y a encore plus de projets et tout ça. Ilaq ad teḥṣum diɣen, par exemple, Lpari, c'est la ville la plus visitée deg ddunit. Carrément, c'est la ville la plus visitée deg ddunit. L'aéroport Charles de Gaulle, c'est le plus grand aéroport, c'est le deuxième plus grand de l'Europe. Umbeɛd, tesɛiḍ, par exemple, le Louvre, un musée vraiment, vraiment, filmiɣ-d akka ciṭuḥ s berra, mais ur nekcim ara imi la chaîne, c'est la chaîne, ilaq ad tewteḍ dinna waḥed une heure neɣ deux. Donc, le musée du Louvre, c'est le musée le plus visité deg ddunit, tout simplement. Donc, la gare du Nord, par exemple, la gare du Nord, neɣ la gare ferroviaire, tmacinin, c'est la gare diɣen la plus utilisée deg ddunit en tant que gare ferroviaire neɣ i tmacinin, truḥeḍ kan akken et tout ça. Donc, au-delà de tout ça diɣen, Lpari tesɛa une culture spéciale, tout ce qui est les bistrots-nni mecṭuḥen, les petits commerces-nni de proximité, tout ça, tout ça c'est parisien, c'est français. Donc, imdanen deg berra ḥemmlen annect-agi, tesɛa la touche n dagla-s, et puis voilà, donc, Paris, akken i s-qqaren akken, Paris, c'est magique. U diɣen tesɛa une particularité, yiwet n zzyada nniḍen, qqaren-as tamdint n tayri, la ville de l'amour, akkagi d as-qqaren i Lpari. Donc voilà, tecbeḥ mliḥ, d tamdint icebḥen, d tamdint i yesɛan un charme n dagla-s. Franchement, d tikkelt tamenzut i d-usiɣ, mais ur ḥṣiɣ ara d akken d tikkelt taneggarut ara d-aseɣ. Ad nuɣal, ad nernu, ad nexdem nnuba, ad ndewwer f Leqbayel encore plus. Kan akka tikkelt-agi nexdem-d nnuba-agi d tamecṭuḥt, nexdem-d un tour d amecṭuḥ. Nessarem d akken teɛǧeb-awen-d, nesɛa zzher, les jours-nni akk i telha, ur semmiḍit ur ḥmit, ha-t-aya d acu i yellan. Donc, nessarem d akken Lpari teɛǧeb-awen-d cwiṭ. Akka ihi s wannect-agi d-newweḍ ar taggara n nnuba-agi. Nessaram d akken tamdint-agi n Paris teɛǧeb-awen. Nessaram d akken tizenqatin n Paris ɛeǧbent-awen. Nessaram d akken nnuba-agi teɛǧeb-awen. Ad awen-d-fkeɣ ttiɛad ar nnuba i d-iteddun. Qqimet di lehna ar tikkelt nniḍen.